Kubera iki umufonctionnaire akora imyaka 40 kugira ngo akukuruke, mugabo bagaca agiye mu zabukuru, mu karuhuko k'izabukuru, agaca ahembwa make ari munsi cyane yayo yahembwa kandi yaraziganije kuva atangura akazi ka leta? Hari umuntu rero yabinyishyuye, amaze imyaka 40 aziganya amahera azomufasha ari mu karuhuko k'izabukuru. Uretse ivyo, urumva n'abafonctionnaire bose, ni uvuga apasuye, ntibapasurira rimwe, hariho abandi. Naye hano n'umwe bisigura, ni mu contrôle INSS amahera yinjiza mu mwaka, cotisations z'abakozi ba leta, ni mu ya contrôle, mwumva ari ingena ngana. Mbwira ayo mahera uciye uvuga uti naya abafonctionnaire bose, ubu ngira ndayagwishisha umwimbu kugira ngo umufonctionnaire wese ageze gupasura azaguma ahembwa nkuko yahora ahembwa akora muri leta. Nivyo kunda ivyo ndabibabwira, kuko ubu tugeze ku yindi ntambwe, dutegerezwa gukosora igihugu, kuko ubu igihugu twaheze bitunganya, hageze iterambere aho turondera ubuzima bw'abenegihugu bose atari umwe avuyemo. Ubu niyo ntambwe tugezeko. Nico gituma je mbabazwa n'umuntu avuga ngo dusubire inyuma. Hariho abavuga bati CNDD-FDD nitsinzwe itahe, dusubire gutangura. Tuzoca dusubira gutangura. Ibi turiko tuvuga uno munsi tuzosubira kuvugwa inyuma y'indi myaka ingana iki, naho nyene bace bakuraho uwo wundi yari yaje, duce dusubira gutangura. Uburundi buzotera imbere ryari? Haye no kwama mwumva yuko tudakwiye iciza twarose ducakire, duce turondera ikindi imbere. Mwebwe murazi amasendika amahera hajya abantu bari mu masendika amahera bakotiza ku kwezi? Nimuyiyumvire ingena ngana abarimu, abaganga, dufata abo bonyene, amasendika y'abarimu n'abaganga, mwiyumvire amahera bakotiza ku kwezi, ku mwaka nangahe? Mu bakoranya muti twereka amahera aho yagiye, iyo bo habereka bajya abakuru banyu masendika ico bakora kugira ngo ntimuze mupfe mubimenye, bababwira ngo gira grève, muce murwana na leta, hanyuma natwe tuyarye atacamira. Babwira abafonctionnaire gira grève, amasendika mwese gira grève kugira muce murwana na leta, munyinyane na leta, natwe turiko turarya amahera yanyu. Muzoronka umwanya? Hariho assemblée générale rigera iba y'abarimu bose mu Burundi? Ah, none kandi aho usanga harimo abatware b'amasendika. Je sinjye umuntu, ariko ndabivuga kubera dutegereza kubikosora. Erega ari kugira ngo utazi situation, utazi oya, ni abarimwo bari mu masendika ngaha b'abakuru, abakuru mu masendika, genda ubunyene muce muvuga muti ngira ngire calcul y'amacotisations y'abasyndicalistes ku mwaka, turi amahera twinjiza, hanyuma muce munyereka ico mwayakoresheje mu kugwiza umwimbu wabo bari munyene. Oya, ko hari igihe leta yavuze ngo ca mubahemba, namwe mwarabahemvye. Erega mugize grève, mu bisanzwe ajya mukotiza muri sendika niyo aca abahemba, kuko ntushobora guhembwa utakoze. Mu mategeko utakoze ntuhembwa. Mu bisanzwe ajya mukotiza mu masendika, hajya mugize grève ntimusubira guhembwa, ajya mwakotije rero niyo aca abahemba mu bisanzwe. Erega ariko amategeko mpuzamakungu abivuga. Erega mwebwe barabahisha n'amategeko ntimuyamenye. Muzi ko sendika arizo kugira grève? No, sendika sizo kugira grève. Sendika, c'est pour améliorer la qualité du travail. Abantu benshi ntabyo bazi, bo bumva ntegerezwa guhembwa menshi, akarusho ni gato, dore umenga sendika nivyo zijejwe. Sendika bariga bati mbega ngaha kuri aka kazi kacu twokwameliyora gute le travail kugira bigende neza? Nimumbwire, murigira mwumva sendika y'abarimu bagize ngo twige igituma abanyeshuri batamenya mu ishuri? Murigira mwumva iyo nama yabaye ngo habaye atelier yo kwiga igituma abanyeshuri batakimenya mu ishuri, hanyuma duce duha leta, umukoresha wacu, tumwereke ubuhinga bwokora stratégie kugira ngo indero y'abana ikomere? Murigira muvyumva abaganga bati twebwe vyogenda gute kugira abarundi bose banezerwe ku magara y'abantu? Bakiga, bagaca bashira leta bati kugira amagara y'abantu agende neza muri domaine yacu dukoramo, mwogira gutya na gutya na gutya na gutya, vyoca bigenda neza. Iyo niyo sendika. Muze mubaza ayandi masendika. None kuki amasendika y'ahandi usanga bubaka aho gusambura, mugabo twebwe iwacu ni ukuja kurya? Kubera nivyo abazungu batwigishije, ntihagire umuntu yita ku mwikomo. Twakoreye ku karangamutima katariko. Ubu twari tumaze imyaka 15 turiko turiga, none ubu twamenye imvo n'imvano z'ingorane dufise. Ubu rero hageze iyindi ntambwe yuko ubu rero tugira dutangure tugire démarrage. Rero burya imyaka yose twari muco bita learning by doing, twariga dukora. Twebwe twiga urugamba turiko turarwana. Naho igihe twari ku rugamba.